Na Indomie be this, abeg. Jesus. Chop this thing. Bro, man, I no know wetin belle go turn now. Na Indomie o. Oh my God, Indomie be this now. Bring back, bring back, bring back. You carry back. Hello guys, so it's me, your favorite comedian still. I am UKC. So based on our last video, you know what we saw, bread growing on a tree. So no be new thing again. Get for Africa, no be new thing again. So one of my homie, this is Gojino. I know most of you might have seen him in my videos and all that, although he was not around then. But he has something to say anyways. When I hear am from him mouth. Thank you, boss. My name is Gojino, as he earlier said. I am one of his boy. So I'm also a content creator. Although I'm not in town during their last video. So I saw it online. I tried to reach him. Although me, I've already seen one like that before. So I just say I should play hidden until I come back. But since I'm back now, I want to take them there. You should also witness it. You understand? That's why I'm here today. So in essence, where we dey go now, Gojino, shebi na something dey grow on top of the tree wey we fit chop, abi? Yes, yes. Anyways, I don't want to say, you know, we don't need to say. Let us just get there. In case we go there, we no see anything. We no know whether na prank him dey prank us, sha. Make e no be like say we come do video later, later, we come dey see something else. So you go give am the bag. Since na him dey carry us go. You know, we always go with our bag so that in case of anything, we just put everything inside the bag. So give am, make him hold the bag, na him dey carry us dey go. Well, na see am now. You people remember this guy, right? You remember this guy? Drizz Williams, abi shebi? Yes, yes. From our last, na him show us where that bread dey from our last content. So I don carry am add with the crew now. Any discovery where we dey go, e go dey follow us the leg and dey go. So how we dey go? Like this, like this, like this. How? We dey take this. Like this. Yes. Oya, GOP, follow, make we dey go. I hope say place no far o. Go, dey go first. You never reach anywhere. You don dey talk. The journey has just begun. Cut am first. When we reach bush, we go dey continue like that. I from far, far see this thing. Ah. Where the guy now? We never still reach the place. Hold dey go, hold dey go. Look your bag o, make you no forget. Alpha, we dey go right or left? You wait first. We dey go right or left? Oh, we dey go left. Left. Yeah. Oya na, just go dey go. Na wow. Abeg, abeg, GOP, do well with our camera. GOP, abeg o. Make you no come for Abeg, na hold me, abeg, hold me. Hold on. Yeah. This kind miracle, we gats show the world o. Ah. I dey hear something like this. I hope say this forest no go harm person o. Even na the same thing I carry, but nothing dey happen. Na make we follow plenty. Wow. Abeg, cut first. Guys, we have reached another pot. Abi another spot. I don even tire. I don dey speak English. Sorry, sorry. I am very tired. So how we dey go? Straight, abi? Oya na, let's be going. DOP, watch your back, make you no fall. Sorry. So right or left? This side or this side? Up, up. Okay, up. Wait o, wait o, DOP, wait. We go climb this hill. Point abeg, make dem see. We go climb this hill. Why make una dey go like that? See, boss, if this guy, if no better thing, dem dey carry us go like this. I don even tire now, no dey quarrel. Ah, ah. No be say no dey quarrel. If no better thing, dem dey carry us go like this. Guys, at this point, I am tired. I don tire. Make we just dey go. This today one far o. Even if I abeg, Jara dey no stress us like this. I dey tell you. Ah, ah. Sorry, sorry, na me we dey now. Just I dey sweat. Oh, if we reach there, DOP. You do it. DOP man. So guys, let's I dey sweat. We still dey on am. You do well, you do well. Come out, come out, come out. You just make them see the aesthetics of this place. See how the farm road. Go stand for that place. See how the farm road. Very nice area. Fine. See stones now. God is very great. Give me the mic. So guys, man, we are still here. We are still here looking for what we came to look for. So like I said, this my two homies, and then they carry us, they go. So cut first, make we dey proceed. Ah, no be yam farm be that. Akwa, dey go left or right? This one. Let me go left. Ah, my people. Hey. Abeg, give me microphone, give me microphone. Omo, see yam barn, no? My people. Johnny don carry us land for yam barn. In fact, this place na where my people dem dey always store their yam for inside forest or inside bush. You no dey for town. Inside bush. Na from here now, they go come carry am now, come meet us for house. To think say no be small trekking we don do. No be small trekking we don do. Una see? My people dey call am Nkpo. See yam. See, Papa, even Papa, well done o. Well done. See, Papa there dey tie him own yam. Una don see am? Una don see am? Ah! No be small waka we don waka o. Omo, see yam. So, see, una see, we dey call it, na Nkpo we dey call am. So, from here, no be yam we come to do na. Ah, sorry. Point me and see wetin I don already tire, since I dey sweat. So when dem bring the yam come from here, dem carry go town, go do the necessary and the necessaries. So I don tire, abeg. I don, oya, hold the microphone, abeg. Hold the microphone, I no wan talk again. You don tire, boss? I dey even hungry. Water. Abeg, place no dey person fit drink water. We go find water when we go down there. Abeg, next time if they give you location, make you try ask. Omo, which kind forest be this? Since we start waka. Right, right. Sorry, sorry, sorry. Me, I no understand this kind thing o. Which kind this thing be this now? We never see reach. Abeg, another person fit collect camera video. I don try to dey go back, back man no fall. Sorry, all of us are sorry. Sorry, no vex, no vex, no vex. We go soon reach. We go soon reach. I hope say the place no far again. I no dey see road. Na so say road dey that. Road don end o. Boss, road don end. Road don end, make we dey go. I don tire to waka. See say we don dey start. Don waka tire. Make una wait, abeg. Wait. DOP, wait, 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 wait. Ah, guys, make una look up there, see o. Make una, oh God, abeg. Wetin be this? Na Indomie. Where una dey go? Where una dey go? Wait o. Jesus. Wait. Na Indomie dey grow for tree like this. Wetin be this now? God is Na real. Joe. Na real. This thing na real. Jesus. I never dey see Indomie grow for side. See road here na, pass this side. Oh, boy. Come, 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 come. Na real. Give me microphone, give me microphone. Guys, our journey, e no waste. Our trip is not waste. Of a truth, so many things are happening in Africa. Behold, Indomie. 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 Behold. Wait. Hold this microphone first. Make una wait. Make una wait. No, no touch am o, no touch am, abeg. Wait first. Make I. Jesus. Ah. Na Indomie be this, abeg. Jesus. Chop this thing. Bro, man, I no know wetin belle go turn una. Indomie o. Oh my God, Indomie be this now. Bring back, bring back, bring back. You carry back. Bring back. Bring back, bring back, abeg. Pack those ones wey don ripe. Oh, leave that one first. Come on, pluck these ones, abeg. Bring back, go pluck. Ah. Indomie o. Oh boy. God is great. This is amazing. This is amazing. This is amazing. Nah, my hand no even reach for this one. No worry. Guys, this is amazing. Every, we don keep am. When I pluck Indomie, put for bag, abeg. Put, put, put. Guys, this is amazing. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, put, pluck Indomie, put for bag. Ah. Bring back, bring back, bring back. DOP, oh yeah, show them, show them. Omo, guys, live, Indomie live. See, Guys, look at this. See am. Look at this. Look at what can people say about this? What can I pluck? This one is more than one. Bros, miracle. This one na miraculous. E don pass. Na see the man dey see there. Oh, na pluck, pluck am, pluck am, pluck am. Pluck everything. Make una no pluck everything. This one for on top tree. No, bro, you mean the ground we go pack am, abi? Oh, yeah. Yeah, pluck, pluck. Ah, put am, put for bag. Put for. Oh, yeah, DOP, hold this thing. Hold, let's go down. Yeah. Let's go down. Make we go pick all those ones wey fall for ground there. Make una dey go. Man no fit jump o, abeg go. Oh, yeah, yeah, DOP. Mo hold the camera for you. No, no worry. No worry. Oh. Wait, make DOP do, yeah? Yeah. Sorry, sorry. Oh, yeah, guys, see. Some even comot for tree, dey fall for ground. So na the ones wey don ripe. Some even comot for tree, dey fall for ground. So na the ones wey don ripe. Put am for bag, put am for bag. As e be like this, wetin we carry chop the Indomie, egg, abi? I just to go do solid. Comot those ones wey dey. See two there, see one here. Jesus boy, Indomie dey grow for tree. Man, give me microphone. Make I talk to my people. So, guys, you have seen it all. Africa is blessed. I don't know where this miracle is coming from. You know, our first video was bread. I never believed it. So someone met me again and say, well, since we have discovered bread, don't you think there will be some other things inside that place? We just said, okay, today let us just check out and see what's up. And lo and behold, see what we saw through the help of this same guy. You remember him from the last video, abi? This same guy and this one. You get? This one said he watched the video and he now had to link up with this one. They now had to link up with me. They now brought us to this location. Man, Africa is awesome. Just like, comment, and share this video. Let the world know what is in Africa. Eh, what's in there? This is Indomie. It's noodles. Noodles.